wabarakatuh. Selamat datang di channel saya Besli BSD. Saya sekarang di jalan menuju ke kampus Unima, lagi menyaksikan meratakan tanah oleh doser. Yuk kawan-kawan, kita saksikan bersama-sama bagaimana cara diratakan tanah. Inilah kawan-kawan, kita saksikan bersama-sama bagaimana alat beratnya atau yang dinamakan doser ya, mendorong tanah dan untuk meratakan tanahnya. Yuk kawan-kawan, kita saksikan bersama-sama bagaimana selanjutnya. Yuk kawan-kawan, kita saksikan bersama-sama. Sorry, sudah menjelang malam dan operator pun sudah beristirahat dan mobil pun sudah diparkir di tempat biasanya.